sagot ko man kadagiti padak nga nauuyong ti asawa na. Nauyong abakit ko. Oras na asyak tayo madayo, ket liklikak nauyong abakit ko. Sit-sit na laeng makapanerbiyos, kusilap na kaslakimat adumalapos. Muna kagem-gem kumutukot to'y tumingin, aginaw ka kunana siya tutay tumarayen. Jak maitured pa'y nga inak sa baten, tay uyong nakasla bagyo agtupaken. Jak maiptur asa tilak amektur, gaput kinauyong ni bakit ko. Aglunek nagbalinak anarukok, agkulpiak metten nuiso ti agsyudo. Agkakamakam no siyak ti danugen na, buksit ken rupak isut pancing bagna. Gapulaeng tadi ko ding-dinggen, ngamin kanayon nak abaun baunen. Jak maibtur asa tilak amektur, gaput kinauyong ni bakit ko. Aglunek nagbalinak anarukok, agkulpiak metten nuiso ti agsyudo. Shout out kadagiti padak na nauuyong ti bakit na anytime uream di mo amo no anya gapgapuna ket sumurun tolatan.